Orang akan berguling-guling. Jadi kalau tiba-tiba kamu dengar di atas bumbung kamu ada benda yang berguling-guling, tapi kamu tidak nampak apa-apa, hati-hati kamu. Mungkinkah itu kerakang? Yuhu! Hai, kalau kamu yang baru di channel ni, welcome to Necha Chen Channel. Jadi hari ini aku mau cerita dengan kamu, sekadar perkongsian saja. Jangan ambil serius cerita ini, okey? Aku mau share dengan kamu cerita pasal penanggal, atau kalau di sini Sabah kena panggil balan-balan, tapi aku panggil Bikuasa 2 lah, sebab perkataan itu sangat sensitif di sini. Kenapa kita tidak sebut sebab benda tu nanti pandai datang. Aku tak percaya juga, cuma aku ambil langkah berjaga-jaga sebab di sini keras sikit. Kalau kamu yang belum tahu, Bikuasa 2 ni, dia ialah kepala yang terbang dengan organ-organ dalaman badan dia. Tapi aku pernah dengar cerita daripada orang lain. Husband aku sendiri dengar ni cerita jugalah. Dia dengar dari orang lain juga. Kenapa kepala dorang saja terbang? Sebab dorang punya ilmu belum cukup. Jadi bila ilmu dorang cukup, dorang punya badan semua boleh terbang. Jadi benda tu akan dipanggil bukan lagi Bikuasa 2 atau tapi kerakang. Dia akan kena panggil kerakang. Maksudnya kalau ilmu dorang belum cukup, sebab itulah kepala dorang saja boleh terbang dengan dorang punya usus-usus tu. Tapi kalau ilmu dorang sudah cukup, satu badan dorang boleh terbang. Seramnya, dengan muka dorang yang bengis terus terbang. Malam-malam kau nampak. Bila dorang terbang, lepas tu dorang mau landing, dorang akan berguling-guling. Jadi kalau tiba-tiba kamu dengar di atas bumbung kamu ada benda yang berguling-guling, tapi kamu tidak nampak apa-apa, hati-hati kamu. Mungkinkah itu kerakang? Sebelum aku share ni cerita, aku mau kasih cerita kamu dulu. Kenapa aku bilang tempat ni keras? Dijadikan cerita, kalau kamu mau tahu, ni tempat, ni rumah memang besar. Kamu tahu kan rumah yang style design yang dulu-dulu, inilah tempat kami tinggal sekarang ni. Di atas rumah ni tiada orang tinggal. Yang tinggal ni aku dengan husband aku saja. Jadi maksudnya kalau husband aku lambat pulang, tinggal aku satu orang sajalah di sini. Tapi masa yang mula-mula kami pindah di sini, aku memang tidak takut lah. Aku ni boleh dikatakan berani juga, tapi tidak terlampau berani. Tapi sekarang aku penakut sudah. Biarpun husband aku keluar sekejap, bilik ni kena off lampu dia, confirm aku takut sudah. Sebab itulah kalau kamu perasan, aku suka beli benda yang ada lampu-lampu supaya bilik ni tidak terlampau gelap. Nanti aku kasih cerita tu yang Bikuasa 2. Aku kasih cerita dulu kenapa aku takut. Jadi aku harap-harap malam ni tidak jadi apa-apa. Please. Nauzubillah min zalik. Jadi kan cerita kami pindah lah di sini. Jadi malam yang kami start tidur di sini tu besoknya kan tu bila aku lupa sudah. Jadi pakcik tu tanya, dia bilang, adakah kamu dengar bunyi apa-apa di atas? Terus kami cakap tiada, sebab memang tiada bunyi apa-apa yang kami dengar. Rumah ni pun tak bikin seram juga yang masa first aku tinggal di sini, kami tinggal di sini. Tapi ada satu malam tu husband aku dia ada show, dia main music, tapi dia bukan kerja music punya lah. Ini cuma part time dia saja. Kadang-kadang dia kena panggil untuk main music. Jadi malam tu dia lambat balik. Kalau aku dah silap masa tu masuk isyak sudah. Jadi aku pergilah ambil wudu. Aku pergi luar, aku berwudu dekat sinki tu. Dekat sinki tu ada satu tangki yang tinggi. Mungkin kalau kamu nampak video aku sebelum ni, aku bergaya-gaya dengan baju aku, kamu pernah nampak tu tangki di sanalah. Jadi aku berwudu di sana, tiba-tiba aku rasa meremang. Serius, aku tidak pernah rasa macam begitu di sini, di rumah ni. Aku bacalah auzubillahi minasyaitonirrajim. Pasal aku pernah baca kalau ada benda-benda yang macam begitu, kita baca auzubillahi minasyaitonirrajim. Dan kamu tahu, aku tidak rasa meremang aku tu mereda, tapi dia makin naik dari bawah, naik pergi kepala aku. Aku rasa macam rambut aku berdiri. Betul, serius. Aku tidak pernah rasa macam begitu. Sebelum ni aku memang ada pengalaman yang seram jugalah. Nanti
Akan datang kalau kamu suka cerita-cerita macam begini, aku share lagi dengan kamu lah. Tapi kali ini aku pilih cerita kawan aku. Nanti sekejap lagi aku share dengan kamu. Oke, kita balik lagi ya. Sorry ya kalau cerita ni lompat-lompat. Jadi aku rasa meremang sampai di kepala aku, sampai aku rasa rambut aku berdiri. Jadi aku terus berwudu cepat-cepat, aku lari masuk dalam bilik. Selang beberapa hari kemudian, jadi aku dengarlah husband aku bercerita sama tu pakcik. Tapi kamu tahulah insting perempuan ni kan, dia boleh rasa yang cerita-cerita yang macam ada something yang diorang cerita tapi diorang mau sembunyi-sembunyi dari aku. Jadi aku tanyalah husband aku bilang, apa yang kamu cerita? Terus husband aku ni dia tidak mau bagi tahu. Terus tu cerita ini pun aku dapat tahu daripada mentua aku. Jadi ada satu hari tu mentua aku call, terus tiba-tiba tidak tahu macam mana keluar ni cerita. Dia bilang, di tempat kamu ada gula-gula kan? Tu pocong. Terkejutlah sebab aku tidak tahu tu cerita. Jadi aku tanyalah husband aku bilang, betulkah ada gula-gula di sini? Terus husband aku, dia terkejut lah sebab aku tahu tu cerita. Beritahu lah, mentua yang bagi tahu kan. Terus tu husband aku, alah, dia bilang, aku mau tapuk ni cerita pasal aku takut kau takut. Dia bilang, memanglah siapa tidak takut. Sebab sebelum itu aku sudah rasa benda yang lain-lain kan. Aku dengar lagi cerita yang ada gula-gula dekat tangki. Sebab ceritanya macam begini. Malam tu pakcik tu keluar dari bilik dia. Masa dia keluar dari bilik dia, dia nampak gula-gula tu berdiri di sana, tengok dia keras di situ. Dia pun terkejut, terus dia masuk dalam bilik. Macam begitulah cerita dia. Pakcik kan yang cerita. Wallahualam, dia tahu cerita ni betul atau tidak. Tapi siapa juga mau menipu benda-benda macam begini kan. Lagipun apa juga poin dia mau menipu. Tapi kita sebagai pendengar, kamu yang sebagai pendengar, jangan terlampau percaya 100%, okay? Bukan jangan percayalah, jangan terlampau taksub begitu. Dan dari sanalah aku pandai takut sudah di dalam rumah ni. Aku memang pandai seram sebab bila aku stay di luar malam-malam, duduk di luar, sebab best angin malam tu kan, mesti anjing menggonggong, menyalak. Memang kuatlah dia menyalak yang tiba-tiba. Jadi bila aku masuk dalam bilik, anjing tu diam-diam. Sedangkan pagar di rumah ni tinggi, anjing mana boleh nampak kami. Kawan aku pun yang pernah datang sini, dia cakap tempat ni macam nampak seram lah. Memang nampak seram di sini, terutamanya bila malam. Semoga tidak jadi apa-apa. Itulah aku takut juga mau cerita benda-benda macam begini. Semoga tidak apa-apa. Tapi kalau ada jadi apa-apa, nanti aku share sama kamu. Palis-palis. Nauzubillah min zalik. Seram. Kita berbalik kepada cerita kawan aku. Okay, aku kasi nama kawan aku ni Cik B. Jadi ceritanya macam begini. Masa ni diorang di kampung, Cik B ni tengah mengandung lah. Jadi ada satu subuh tu, dia rasa macam mau terkucil. Aku guna perkataan terkucil lah. Asap kalau aku guna perkataan terkencing, macam tidak sopan pula. Jadi dia mau terkucil. Terus tu tandas di rumah tu, dia di bahagian bawah. Jadi kalau dia mau pergi tandas di bawah tu, dia kena lalui tangga di luar. Tangga tu di luar, lepas tu mungkin masuk balik, baru kita jumpa tu tandas. Masa yang dia turun tu, dia dengar bunyi ayam sama katak. Biasalah kalau di kampung kan sunyi. Jadi kalau bunyi-bunyi katak, bunyi-bunyi ayam, bunyi-bunyi cengkerik tu macam biasa sudah. Sebab tempat sunyi, jadi bunyi yang kecil-kecil pun kita boleh dengar. Jadi Cik B ni, dia tidak pedulilah. Dia turun saja sebab dia betul-betul mau terkucil. Lepas tu macam biasa dia lepaskan hajat dia, terus tu dia mau naik balik. Tapi masa yang dia mau naik balik, dia dengar bunyi anjing menggonggong. Menggonggong, bukan menyalak kan, dia menggonggong. Oh gitu. Jadi lepas tu ada kucing macam mau menyerang. Aku lupa bagi tahu, tangga tu di bahagian luar. Jadi dia boleh nampak ada satu sulap di sana. Aku lupa bagi tahu yang ada sulap di sana. Sulap tu dia macam pondok kecil. Biasanya ada di kebun-kebun lah. Itu kami panggil sulap. Jadi anjing sama kucing, diorang di sana tertumpu dekat tu pondok lah. Kucing sudah keluar bunyi dia yang macam mau menyerang. Kamu tahu kan kucing kalau diorang mau menyerang macam mana bunyi dia, yang meow gitu. Macam tu lah. Terus macam biasalah kalau manusia kan, kita punya curiosity tu tinggi. Biarpun takut, rasa macam mau tengok juga apa yang diorang bising-bising ni. Jadi bila dia tengok begitu, dia fokus. Masa dia fokus tu kan,
Tiba-tiba tu jendela dekat sulap tu dia terbuka. Dia terbuka. Apa yang bikin terkejut, Cik B nampak mata merah dekat tu jendela. Kamu boleh imagine, tidak banyak cerita, tidak banyak cakap. Terus Cik B ni dia lari masuk dalam bilik. Sebab dia terlampau takut, dia tidak boleh tidur sampai pagi. Ni kejadian ni subuh kan, jadi sampai pagi lah dia tidak boleh tidur. Sebab dia terlampau takut kan. Siangnya dia punya mentua tu dia pergi cek lah di sana. Dia pergi cek, dia nampak banyak tikus mati. Tempat tu berdarah-darah lah. Tapi kalau ikut kita punya logik, mungkin saja, mungkin lah tikus mati sebab macam yang Cik B cerita kan, dia ada nampak kucing di sana macam mau menyerang. Mungkin tu kucing gigit-gigit tu tikus kah? Mungkin lah, mungkin, wallahu alam. Yang tahu tu kucing dan anjing sejalah. Kita pun tidak tahu apa yang jadi di sana. Tapi kalau kita fikir balik, mata merah tu datang dari mana? Menurut Cik B lagi, di kawasan diorang ni bila ada orang mengandung memang banyaklah benda-benda macam begini. Tu B kuasa 2. Sampai terlampau biasa nampak tu benda kan. B kuasa 2 tu, benda tu terbang-terbang di dekat dewan. Orang boleh ambil lastik, pergi lastik lagi. Kamu boleh imagine. Tapi yalah, Cik B bilang kalau di sana bila ada orang mengandung, memang benda tu senang kena nampak lah. Memang benda tu akan menghadirkan diri. Dan kamu tahu lagi, itu benda budak-budak pun boleh kejar kalau di sana. Sebab benda tu tidak bikin takut sudah kan. Sebab benda ni dia bukannya, dia orang juga kan, orang macam kita. Bukannya jelmaan apa-apa, cuma dorang tersesat sejalan sebab dorang ambil ilmu-ilmu macam begitu kan. Jadi semoga kita dijauhi dari benda-benda yang macam begini, benda-benda yang khurafat. Jumpa lagi di next video aku. Apapun aku kasih nasihat kamu, jangan terlalu taksub lah cerita-cerita macam begini. Nanti dia akan bagi efek dengan diri sendiri, dengan diri kita. Yang baik kita jadikan teladan, yang buruk kita jadikan sempadan. Yang kah begitu? Macam itulah. Fist bump. Bye, assalamualaikum. Jumpa lagi di next video aku. Semoga kamu terhibur.